Muy buenos días a todos, chavales, y bienvenidos una vez más a mi canal 2JR comentando para todos vosotros, chavales. Ya estamos una vez más en Pokémon y Heart Starter Lock. No sé por qué me iba a salir Soul Silver Snatch Lock Randomizer, no sé por qué, pero bueno, estamos en el episodio número 12 de esta magnífica serie, chavales. Yo lo sé que va a llegar tarde. Ahora mismo, como podéis ver, son las 4:20 cuando me he puesto a grabar. Va a salir el vídeo bastante tarde, yo lo siento muchísimo, pero lo voy a intentar traer lo más rápido posible, ¿vale? Vamos a darle caña, que ahí hay un objeto después de la captura del Cubone de ayer. Piedra dura, sí, como lo que nos levantamos todos los días los tíos. Vale, vamos a cambiar esto de aquí. Hoy toca así, en screen así, rabra. Vale, vamos a ver un momentito, ¿vale? El equipo que teníamos. Teníamos a Isabel al 21, Duarte al 22, Kismo al 21, Zales al 21... y Bailite y Miuris al 15 y 14. Ahora podemos utilizar a todos los Pokémon. Eso es un detalle, eso está bien, eso es bien. O sea, vamos a ser sinceros, eso es un detallico que va bastante bien. Pero hoy tenemos que enfrentarnos al equipo Plasma, al equipo Flame, al Team Flare. Y eso es un puto problema, porque... Vale, hola. Oye, por aquí, no, por aquí. Otro Pokémon. Otro Pokémon salvaje, a ver cuál habríamos preferido. Hostia, Machop. Bueno, el Machop no lo podría utilizar realmente, así que es una tontería. Es una tontería, vamos a huir. Escapamos sin problemas. Es que no quiero ganar experiencia de más. Ahora mismo no me apetece. Vale, por aquí, ahí. Otro Pokémon. Pero realmente lo que vamos es a por lo de atrás, que seguramente... ¡Wow! ¡Rhyhorn! Hostia, un Rhyhorn, tío. Mucho mejor que un Cubone, Un Rhyhorn sería mucho mejor que un Cubone. La verdad es que sí, chavales. Espérate un momento. Si aquí no hay nada, entonces por aquí habrá algo. Vale, por aquí bajamos más. No me quiero conectar a internet. Vale, pues te pongo en el Poké Recreo. Vale, aquí hay algo. Aquí hay otro Pokémon. Pero ahí tiene que haber algo. Porque si no, otro Machop. ¡Que no quiero Machopes! ¡No me jodas! Tío, tengo ganas de líder del gimnasio ya, Hay mucha historia entre medio. Y llevamos un montón de episodios y no hemos hecho el segundo líder, ¿sabes? A ver, aquí es el camino final. Vale, pues entonces vamos aquí. Al camino de la derecha. A ver si hay algo, un objeto. ¡Joder! A este lo mato. Pues no, que es un Machop, que no tengo ganas de pelearme contigo. Es que son muchos Pokémon salvajes. Yo no necesito farmear de más, porque si no en el gimnasio no podré utilizar a muchos de los Pokémon y esto va a ser un problema. Vamos a por la MT. ¡Garra Umbría! Eso es bueno, tío. Eso es muy bueno, chavales. Por cierto, si me notáis un poquito más dormido de lo normal, es que me dormí muy tarde haciendo cosas, preparando cosas nuevas para el canal y se me fue la olla y no grabé el vídeo, ¿sabes? Porque era de noche. Vale, Pokémon. Isabel, no me fío del todo, pero vamos a llevarla. Vamos a llevarla delante. No sé qué puede tener los del Team Flare. Uy, ¿tú quién eres, Parguelón? ¿Quién anda ahí? Hola. Hola, guapo. Esperad, que me voy a poner un poquito de Kiko Cola. Vamos. Vaya, vaya. ¿Qué tenemos por aquí? ¿Un entrenador Fishgone? Pues si no lo sabías, soy miembro de Team Flare, que instiga terror en los corazones. Nuestro objetivo es crear un mundo más feliz, pero solo para el Team Flare, claro. Y con tal de lograrlo, no os importa un pito lo que les ocurra a los demás entrenadores o los Pokémon. No eres más que un niño, prefieres estar al margen y meterte en líos, ¿verdad? No. La verdad es que ensuciar un traje tan elegante no es un método que se estila en nuestro equipo. Va, me deshago de tirar un pispas y listo. Adelante. ¿Qué has dicho que qué? ¿Que me vas a ganar en cuántos? ¿En un pispas? Pues te destruyo. ¡Houndour! Vale, Houndour a lo mejor sí que me hace daño. Sí, a lo mejor sí que nos hace daño este Houndour. Y vamos a tener que sacar a Zales. Zales, mata al cabrón este. Pégale en el culo, tío. Mordisco. Wow.
Hidropulso. Venga, hidropulso. Métele a un viaje. Patunte, patunte. Uno menos, chavales. Esperar que se me ha movido un poquito la cámara. Ahí. Un Zubat. Vale, ¿quieres cambiar de Pokémon? Cambiamos de Pokémon. El Zubat se lo va a comer Kismo. Yo creo que Kismo se lo puede comer bastante bien a Zubat. Sí, ¿no? Incluso el mismo Duarte también se lo podría comer. Psicorrayo. ¡Gol! Con el desenrollar no lo podríamos haber comido también con Duarte. Vale, el recluta ha perdido, chavales. Me habrás derrotado, pero tengo estilo hasta para perder. Vale, venga. Estos del Team Flare son lo que no hay. Vaya con el niño, a pesar de tu edad, tener ya un entrenador bastante fuerte. Pero el Team Flare tiene otros miembros, que lo sepas. Vale. Hola, guapo. Me voy. Esto no sirve de nada. No tengo puesto el golpe roca, que se lo debería. Es que me está vigilando, tío. O sea... Habéis visto, chavales, que se me ha quedado así mirando como diciendo, venga, pero pasa, guapo. Ven, pasa. Pasa, si no pasa nada, pasa. Qué cabrones. Vale, vamos a usar la táctica de las drenadoras. Le tiramos primero las drenadoras a este Gulpin, porque lo vamos a usar para recuperarle un poquito la vida a nuestra Isabel. ¿O no? No. Wow. Esto es una mierda. Buah. La drenadora es a Gulpin, pero ¿por qué se me pira la olla? Que tiene el lodo líquido. No me acordaba de la habilidad de Gulpin, tío. Oh, shit, man. No me acordaba, chavales. No, tío, lodo líquido, tío. Tengo que matarlo lo más rápido posible. Psicorrayo. Hay que matarlo con el psicopayo. No estoy muy concentrado hoy, No estoy bien concentrado para estas cosas. Estoy pensando en otras cosas y me estoy liando mucho. Giro fuego. Uf. Sí, le voy a quitar esto, porque el giro fuego lo puede hacer que no lo puedan cambiar y puede estar bien. Pero no me gusta, no es un ataque que me entusiasme. Isabel ha subido al 22 también, esto es un problema ya, Electrike, ¿quieres cambiar de Pokémon? Cambiamos. Duarte. A ver cuántos Pokémon se me bloquean antes del gimnasio. Vamos a jugar a eso, ¿vale? Le tiramos las drenadoras. Le tiramos las drenadoras, le metemos las drenadoras y empezamos con el desenrollar, dado que tenemos el casco dentado. Y le vamos a hacer daño cada vez que nos intenta atacar este Electrike con ataque rápido o placaje o arañazo. ¿Vale? Porque supongo que si no, si ve que encima se hace daño, empezará con los Impact Trueno o cosas así, y eso no nos va a hacer daño. ¿Ves? Ataque rápido, él nos hará daño, no suficiente como para quitarnos vida, y se hará daño de recall. Por lo tanto, nosotros empezamos con el desenrollar y ya está. Y así evitamos la electricidad estática de este Electrike. Nos curamos la salud y seguimos con el desenrollar, que acabamos matando al Electrike. Quería parar la posible electricidad estática de Electrike, pero seguro que tenía para rayos o algo así. Pero bueno, está bien, hemos ganado bien. Ahora es momento de sacar a Bylite a pasear. Sí, porque de Miuris ahora mismo no me fío nada. Pero nada, Bylite, aquí, muévete. A pesar de que tengas unos ataques malos. Aquí habrá un objeto, seguro. Por lo tanto vamos a pillar... le vamos a enseñar golpe roca, ¿vale? ¿A alguien? Golpe roca, aquí. Se lo podemos enseñar a Bylite, dado que no tiene ningún ataque en condiciones. Le vamos a dejar la amnesia, pero el rizo defensa se lo voy a quitar. Pero no, mejor, sí, rizo defensa se lo voy a quitar.
Le vamos a quitar el rizo de defensa, porque no me gusta. Es un ataque que no me gusta. Y ya está. Le vamos a enseñar golpe roca. Sí. A por el objeto de ahí. Que seguro que hay un objeto, tío. Es que ahí tiene que haber un objeto. ¿No? Cabrones. Me habéis engañado. Aquí dan fósiles o algo, ¿no? Era. A ver. Un Dewbell. Vale, ahora hay un problema. ¿Podremos escaparnos de este Dewbell? Ese era el problema. Vamos a huir. Nos ha tocado este Dewbell, ¿eh? ¡Doble no, tío! Soy miembro del Team Flare que instiga terror en los corazones. ¡Anda, mira! Iba yo buscando fósiles y me he ido a encontrar con un mocoso entrometido. ¡Jotas! Ah, vale, viene Serena, menos mal. Son dos, así que lo natural sería que hiciéramos piña contra ellos. ¿Estás listo para luchar? Sí. Me acabo de enfrentar a otros de la misma calaña, también miembros del Team Flare. Si lo único que busquéis es vuestra propia felicidad, ¿por qué no os ocupáis de vuestros asuntos? Eso de pretender deshaceros de nosotros, por ahí sí que no paso. Tenemos un pequeño problemita, ¿eh? Croagunk y Scraggy. Spur. Vale, tenemos un pequeño problema, ¿vale? Tendría que haberle enseñado protección. Y Gizmo como estaba de vida, estaba un poquito tocadete. Vamos a sacar a Duarte, ¿vale? Vamos a sacar a Duarte, chavales. Puro usar la pantalla de luz. Pero no uses la pantalla de luz. Súbeme la defensa física, el reflejo. El reflejo, joder. Látigo cepa Scraggy. Pero no vuelvas a poner la pantalla de luz, que no sirve de nada. Te van a reventar, tío. Por parguela. Eres un parguela. Le han matado al Spur, tío. Y tiene la autoestima. Ay, Dios mío. Frogradier, venga, va, Froga. Venga, vamos. Látigo cepa. Hidropulso, tíralo bien. Ahí, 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 ahí. Y ahora lo remato yo, lo remato yo, lo remato yo, lo remato yo. Falta Croagunk. Guay, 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 guay. Uy, cuánta experiencia. Sube nivel 16 by Light. Finta. Vale, vamos a aprovechar, Vamos a repartir un poquito más la experiencia. Zales. Hay que repartirla un poquito solo. Frogradier, doble Frogradier. Eso mola, Lengüetazo. Destructor. El doble Frogadier. Lengüetazo, paralízalo, tío. ¡Muchas ranas en el campo! Finta, viene a por mí, viene a por mí. Vamos a cambiar. Vuelve, Bylight. Vuelve, Bylight. En lo que le hacemos daño. Hidropulso, piel seca, ¿ves? Me lo he imaginado. Me he imaginado la piel seca del enemigo. La caja. Ahí te veo. Nada. Placaje. Bien este Snorlax.
Vale, Byleth gana experiencia, Zales también, Duarte también. No suben de nivel, eso es perfecto. Fucking perfecto, tío, qué mal. No, si al final me haré llorar. ¡Uah! Vale, perfecto. Combate doble Tenset, porque habíamos empezado con este y no era... Ya he puesto perdido mi traje oficial impoluto de Team Flare. Si nos la arreglamos para regenerar fósiles nos vamos a embolsar un buen dinerito. Vale, pues ahora tenemos que seguir para adelante. Cúrame. ¿No me curas? Vale, ahora Byleth no puede entrar el primero, claramente. Va a ser Kismo, porque es el más rápido de todos. Pero estamos bastante tocadetes, como venga otro combate. Aquí hay un objeto. Cuerda huida para irnos corriendo de aquí cuando hablemos con el pavo este. Vale. A ver qué dice este. ¡Lo has encontrado! Ah, ¿vosotros también habéis venido en busca de fósiles? ¿Estás bien? ¿No ha llegado Team Flare hasta aquí? ¿Team Flare? ¿Qué es eso? ¿Un Pokémon? Olvídalo. Parece que está totalmente enfrascado en la búsqueda de fósiles. Estáis de suerte, llegáis en el momento justo porque acabo de encontrar 2 fósiles. Pero como ya tengo otros ejemplares parecidos, os los regalo. ¿Cuál prefieres, el fósil mandíbula o el fósil aleta? El mandíbula me da un Pokémon de tipo dragón y el aleta nos da el tipo hielo. ¿Hasta qué punto es mejor uno u otro? ¿Qué coño? Me voy al fósil mandíbula. Quiero a Tirantum. ¿Seguro que prefieres ese fósil? Hombre, claro. Fósil mandíbula para el nene. Pues yo me quedo con este. ¿Le estamos haciendo un equipazo a Serena? Si los lleváis al instituto paleontológico, nos encargaremos de regenerarlos para convertirlos en Pokémon. Pues ahora, con vuestro permiso, uno que se va. Y se va. Sí, tal cual. Este no sabía enterado de nada, yo creo. Venimos en busca de un becario y nos acabamos encontrando con unos tipejos de un tal Team Flare que dan muy mala espina. Será mejor entrenarme aún más duro para poder continuar mi viaje en condiciones. Creo que debería ir al gimnasio de Ciudad Relieve para retar al líder. Vale, vamos a usar la cuerda huida y vamos a volver lo más rápido posible al instituto paleontológico este. Vale, vamos a utilizar la cuerda huida. Salimos de aquí y ahora lo que tenemos que hacer es... Esta nos va a curar. Y volvemos para atrás rápidamente, lo más rápido posible. A lo mejor lo vemos en cámara rápida, ¿vale? En Reinhardt. Vamos, Reinhardt. Venga, Reinhardt. Así está aquí. Hemos pisado un Sandile otra vez. ¡Un Sandile! ¡Cabrones! Que aún estoy enfadado del episodio de ayer. ¡Joder! Intimidación. Nos queda una ruta, por lo tanto aún no voy a subir a los Pokémon al 23 ni nada por el estilo. Vamos a intentar evitarlo. Y vamos. Patunte. Y no. ¡Uy! ¡Qué coraje de sitio! ¡Qué coraje de sitio! ¡Hipopopotas! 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 Chorra arena. Chorra arena, nos destroza. Como nos dé un golpe, nos destroza el hipopotas. Tenemos muy mala defensa física. Venga, va, vamos, rápido, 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 rápido. Wow, wow. Una y ahora la otra. Nos vamos. Qué pesados son los fucking Pokémon de aquí. Que quiero ir a revivir al Pokémoncito bueno. Chorra arena de hipopopotas. De hipopoputas. Y nos vamos, va. Que quiero ir a revivir ya. Y aprovecharemos también para reestructurar un poquito el equipo, Lo que no sé a quién pondré en el equipo. Si al Tocho, por así decirlo. Si a nuestro Tyrantrum. O al otro. O al Driflim. Porque Driflim me gustaba la idea. Y si pillamos al Tyrantrum, puede ser un equipo demasiado bestia el nuestro, Por eso.
Ti, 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 ti. Venga, hemos llegado. Déjame bajar, bicho de mierda. Adiós. Hemos llegado rápido, Vamos a revivirlo, Sí. Lo voy a revivir ya, hoy mismo. Que tenemos que ponerle un mote. Quiero un mote, tío. Vale, aquí es donde estudiamos los fósiles. Veo que llevas un fósil. ¿Te parece? Sí. Perfecto, recrearé el Pokémon original a partir de este fósil mandíbula. A ver. He restaurado el fósil que me has dado y ahora vuelve a ser un Pokémon. ¡Es un Tyrunt! Cuídalo bien, ¿de acuerdo? ¡Sí! Caja 1, pero déjame ponerle un mote, ¿no? ¿No me deja ponerle un mote? ¿No me deja ponerle un mote a Tyrunt? Está a nivel 20, por eso no lo podemos utilizar. De momento lo que vamos a hacer sí que va a ser meter a Drifloon. Y cuando vayamos a poner en el inspector de los motes, pondremos el mote de este Pokémon, ¿vale? De momento no hemos perdido ninguna vida, que eso es un progreso, eso está bastante bien. Y lo vamos a dejar aquí, ¿vale, chavales? Hoy lo vamos a dejar aquí, que tengo ganas de subir el vídeo. Y vamos a bajar el volumen. Nos vamos a cambiar de escenita, como siempre digo. Y bueno, chavales, hasta aquí el episodio de hoy. Muchas gracias por haber visto el vídeo. Ya sabéis que me encanta vuestra compañía, cada vez somos más. Estamos muy cerca de los 1000 suscriptores. ¿Y qué os tenía que decir? Sí, que vayáis mandándome preguntas, porque yo las iré apuntando para el especial 1000 suscriptores, que será un preguntas y respuestas. Si veo que no tenemos muchas preguntas, a lo mejor hacemos un 50 cosas sobre mí, no lo sé. Quien dice 50 a lo mejor dicen 25 cosas, porque ¿qué 50? Al final me voy a inventar la mitad. Así que, chavales, dicho todo esto, muchas gracias por estar ahí. Like, favoritos, comentar, suscribiros al canal y nos vemos mañana con más. Hasta la próxima, chavales. Adiós.